Lukurok ni yago rang puisa na harmani kok sil samung na tei paithago kok to mathomrai rok ni bwskango phaiye kok phirok mung rekha kok sil samung ti sajaknai Sodor district ni vice president Sopon Deborba o kok sil samung bebak tatal lukurok ni yago rang puisa na harmani kaisa proof korei hwnei pha salo kaisa kok thong panda ringoi saknai mung rekha Sodor district ni vice president Sopon Deborba Sangrong Salo South Arsinogo Village Committee Amchani Tipramo Thani Adongro kaisa kokthom pantaringoi Tipramo Thani mungna harai Sub-Zonal ni Vice Chairman Sopon Deborma te YTA Primary Committee ni President Sachin Deborma Amjai lukurok ni yago rang puisa na harai chawo hone koksil samungti samani koksil samungti samani loge loge pati mungna tei soi kubui chaito mung khlaiye o khorok ni Tipramo Thani Adongno bodol ni suspend khlaijakna wngthong hone salmungti samani Amjai ni Tipramo Thani Adongro Lukurok ni yago rang puisa na harmani koksil samungna tei paithago kokto mathomnai rok ni bwskango phaiye kok phirok mung rekha koksil samungti sajaknai Sodor district ni vice president Sopon Deborma o koksil samung bebak tatal lukurok ni yago rang puisa na harmani kaisa proof korei hwnei pha salo kaisa kokthom panda ringoi saknai mung rekha Sodor district ni vice president Sopon Deborma Alka bodol ni chukli paise Tipramo Thani Adongrok ni sakao ereng abahai koksil samungti sajaka hwnei saka Sodor district ni vice president Sopon Deborma Thuma basawnya ang mobile khulugai net khulugai nanyamini ani mungune rangsa hune belaikino hamya video boro fake news namune tini viral khlai tongkha othoso abo pura totally fake oba hai boro je rangsa unsil samani bong tini kuno proof proman gurei haipena ano sajak yanginai sini buagarani thansani je marino shubanya bagai gobangma bodol oro tini manjuinai oro ya sujak tongo singno thansano khorang sebaina bagai ka program bor je kaise je bor koksil zamani je rangsa awsa mani totally bor je 13 tarikho hangran dino bor program khanya hninai chini mothani khorsa khornyo teinai kbama bodoni bor oro shebna haka program khaine bor business khlanya hninai jani munda muthungmani ro ke sing to o jinis no to kun dino sajagya sing bobo Thamna nangna hinne singo written paper ya phalaija sini SDP san thani bo ngakai borok committee janma kare BC ni body na janma kare ke tofan sing khaman yagulo sing borok thangi kok sale kya oba hai to tabung situation to bela hamya e program ni mungnai ne kbang borok chini borok derai tongai affected ni to totally YouTube pro nu khakanya sing tablet salaja drugs salaja mani ke effect sawine kbang boro accident tonglayo thilai tonglayo ke sing obono totally sing khlaimang la nei bong bada khlaijak se borok singno koyu singno obama khlaina sing thanantini permission sanja program setup khaja ni borok bar koyu ke sing a dino paijak se tan dino borok haino hai ano call khayu program chalna bagai chini loss thangi tongkha dara singno obo kasha mabrok sanka sing nongno janung jaliya body no sajaliya ke borok chairman body bai kok salakya ke borok dam sanai khushi khlaina rohni borok sasau rang hadiu kaipeno sing muthangna se kok sau sing oro kun kre ke obon yaglo sing saka tabu to tese corona pandemic cholitung night curfew ok borok bosaka oba hairok sing kun dine elaurimia ke borok tini chini kok samano maniliya borok tini government TTDC hapang state government ni borok rule no borok tini nalia follow khalia sebai borok time limit cross khaine bor program chalukha chal thaman yaglo bor tabukai program thaman yaglo bor tabuk saw silchau rang chau hunai rang ma sama kre ke borok te ga saka nokni rang ro chau hunai ke chung tor nokni rang chana to ko kre ang to YTM ni Sodor district vice president ni ang YTM ni samkhlai tung youth ni samkhlai tung or to ang rang chana kun problem kre ko or to BC ni body tongo body rong thani chabo ugo tongo dai ke kasini rangla bang ba ki chung chaina nai ba ke bong thani sing thamab kare rang sana kare totally fake bong rang kunum dom hom ki dom ke rama kare borok tini askai hamya kai sedawi saka chini mothano durbal khanya bagai bodnam khlainya bagai tagai saka borok sub-zonal vice chairman ne ta jati sub-zonal vice chairman kuno appointed kare kuno घोषणा kare ko khap khlayaku sub-zonal lo khapjaiku hapena borokai oboni no bumu koyjon oboni klugo leader tongo je bo post leader bongni mu khobjai ngine borok ye surei hamya facts namai saitung ketega saboro sub center ni rang 12,000 chau hne sub center ni rang to sing toro 60 manja
or to sung chini kun ling sing na kre sung white tebing ni or yang thango thansani kono sung ko piri tung za sung program khlai tung inga kai अब तो बीसी नि बेपार के बीसी नि बॉडी नि बरो रक्तु जुदी अब सं रां चले चहकाय चिनि बॉडी रन करप्शन माबा बर साकमो बर तिनि कुन करप्शन करे नाहार नामिनि सामखु एकदम ठीक ठाक चलि चंगो के तिनि बर जेर सानाय कयेकजन पार्टी गुबुन पार्टी मिलुइने बर हामिया किक्लाnya बागे हामिया साना बागे बर कौनो तिसाउ एक अथच बर कुन और पट करे शॉट करे और नियर बाहरै नै तंगनाय रक्सि Asunoko. Nin mungke? Anu sopan debrama. Poto tong? Solar District Vice President. Parti mungni te bisi ni kok toma kok sel samung ni tisa jakmani ukologo yak siboda CPIM ni adong rok ni yak tongmani bahai maka ti pramothani adong rok. Piaba parti mungni te kaisa amsayo bodol kaisa ni adong rok ni bisingo khak ni ingmani parti munggo bejoao tonggo tabok amsai ni lukoro. Bureau report chini khora.